ki ti la avek nou yer, nou finn koumans etidie le Psaume 124. Nou finn regard ansam sa personaz, lerwa David, ki finn ekrir le Psaume 124. Alor ki li pou ekrir, li pou koumanse par dir, si Bondie pa ti la dan mo lavi, kisannla ti pou protez mwa? San Leternel ki nou protez. Le Psaume 124, verse 2, verse 1er, verse 2. San Leternel ki nou protez, qu'Israël le dise, san Leternel ki nou protez. Loter ki pou ekrir, li repet sa a de repriz pou fer bien konpran ki nou bizin reflesi lor la. Si Bondie pa ti la dan to lavi, kisannla ti pou protez twa? Ki ti pou ariv twa dan to bann traka, dan to bann tourman? E se mem personaz, letan li fini poz lakestion e li dir ke tou Izrael, tou lepep bizin reflesi a sela, parski se kelke soz de tre inportan. E lerla li pou donn enn lalis de bann traka, de bann problem ki ti kapav arive si Bondie pa ti la avek zot. Alors, verset 3, ils nous auraient engloutis tous vivants quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Loter dir isi, si Bondie pa ti la dan nou lavi, petet mem nou pa ti pou gagn letan pas par lamor, nou ti pou anglouti vivan de seki nou ete. Petet, mo pa kone, li ena lide antet enn istwar dan lavi di pep Izrael, kot ti ena enn pep ki ti proteste kont Leternel, e pou ena later ki pou ouver pou anglouti zot, e alor ki zot vivan. E David, dan se psom, li pe fer mansion de bann katastrof ki ti kapav arive. Si Bondie pa ti la dan to lavi, COVID-19, lockdown, konfinnman, pert danplwa, stres, finans, problem de koup, sitiasion familial, ki ti pou ariv twa dan to lavi? Les mo priye avek twa. Bondie Papa Toupwisan, ena boukou dimoun ki pe ekout to parol an set instan, ki pe fer fas a bann sitiasion, e zot poz zotmem lakestion, kot to ete dan zot lavi, Bondie? Me nou kone to revel nou dan to parol ki to touzour la, to touzour prezan. E mersi pou sela, Bondie. Parski si to pa ti la, kan siklonn ti pou abat, nou ti pou sibmerze konpletman. Nou ti pou detrir. Me to enn Bondie ki la, ki vey lor nou. Ki to nom swa loue. O nom de Zezi. Amen.